Madam, see, don't touch me o, because I must kill this man. I must kill this man. Oga, calm down, Oga, calm down. Na me be the landlady of here, of this compound o. Na my tenant be this. So this stupid boy here is your tenant? Yes o, na my tenant. See, let me tell you what this boy did to me, eh? This your tenant called Bravo, eh? He came the other day, say he was looking for a job, abi? Now I say, okay now, don't worry, you know I'm a doctor. He said he can do doctor work because I own a hospital. I own a hospital in different, different states. Okay. Shey you understand me? He say he wan do doctor work. I say make him come, make I do am interview one of these days. Now he tell me say no need for interview. He say he's going to come. He can even start work that day, that day, that day. While we were talking, I received a call from one of my hospitals in Lekki Phase 2. Now they tell me say make I come attend to patients for one of those my hospitals. Now I leave the hospital. I leave my hospital for Bravo for there. Now I come go. Next thing, I receive call say person dey die. You know wetin happen? Person come my shop say he wan buy medicine for headache. Na him Bravo tell am say na operation he go do. You know the worst thing? This Bravo, he forget scissors for person belle. Now the person don die. The worst thing be say they don lock my hospital like this now as we dey talk. Wetin one man do like this now? Which kind person be this now? Which kind work wey you dey work like this? Eh? Bravo. Wait, you don allow your village people dey use you reach that extent? See, eh? You take get doctor certificate wey be say you dey go apply. You go die today o. Apply post as doctor. Ma, wait, make I knack am. Make I knack am. No kill, no kill am, no kill am. E dey hurt me for me. E dey hurt me as well. E dey hurt me as well. Ma, you know say, hey, hey! Ma, last you talk to you dey rush. Ma, you know say I dey respect you, abi? You know say I dey respect you. If no be I go kill this guy o. If no be I, I for don kill am finish. We go settle am. We go. Hey! Hey! You wan knack me? This guy dey craze o. No way. Bravo, Oga, wait, Oga, wait, calm down. No kill am. E dey hurt me as well. Na my house dey water pass. Bravo, come outside for this compound. Oga, calm down. Calm down, sir. Calm down, sir. Yes, calm down. Hey, Ma, Bravo. See, my body dey pepper me o. Bravo. My body dey pepper me o. As e dey like this, my body dey pepper me.